último recurso. Dime, ¿acaso traes un poco de comida? Gracias, fuiste muy valiente al salvarme así de la pandilla. ¿En verdad? Ah, sí, claro, no fue nada. Hago estas cosas todo el tiempo. ¿Quién eres? ¿De dónde vienes? Llámame Boogie. Vivo en un gran castillo en la colina. Sí, en un castillo. ¡Ah, ahí estás! Arruinaste mi negocio. ¡Ah! ¡Vamos, sígueme! ¡Me las vas a pagar! ¡A sus lugares, hermanos! ¿Cómo les quedó el ojo, eh? ¡Ahora observen esto, ñeros! ¡Basta, ratas miserables! ¡Hey! ¿Quién es ese pequeño vaquero? ¡Él es Boogie! ¡Tío Fósforo! ¡Él me salvó de la pandilla y vive en el castillo! No existe ningún castillo en Willoughby, Rocky. Pues, mis dueños se mudaron a Hawái y se lo llevaron para allá. Sí, así es. Entonces eres un callejero. ¿Puede quedarse, tío? ¿Puede? ¡Sí! ¿Puedo? ¡Sí! Déjame checar con la familia, Rocky, querida. Parece que nadie perdió un cachorro, pero solo será por un tiempo. ¡Yupi! ¡Eso es un error, Fósforo! No, no notarán que estoy aquí. ¿Puedo dormir aquí abajo? ¡Vale, mira! ¡Aquí atrás! ¡Ay! La planta se cayó sola. No fue mi culpa, se lo juro. Boogie, ¿qué haces allá arriba? Quitándome lodo. Desenterré este viejo zapato. Soy bueno para encontrar cosas. ¡Ah! ¡Ese es el viejo zapato de Luis! ¡Hay que enterrarlo otra vez antes de que lo vea! Bueno, vamos. ¡Vamos, Boogie! ¡Date prisa! ¡Oiga, cachorros! ¿Qué hacen con mi zapato de la suerte? ¡Auxilio! Dejo abierto el grifo en mi cocina. Te apuesto a que adivino quién. No fue mi culpa. Fue Rocky. Luis, Hazel. ¿Qué pasa, familia? ¿Qué pasa? La señora Stowe va a entrar en la casa ahora mismo. Oh, Pepe, hay agua por todos lados. ¡Ah! No debes mojar tus patitas, Pepe. Debe haber una terrible gotera. ¿Jugando a las escondidillas? Sí, niño, sí. ¡Alto! ¡Malandrines! ¡Los pesqué al descubierto! ¡Ahora son mis prisioneros! Qué curioso. Parece un perrito de juguete. Por ese simulacro de perro nos van a echar de aquí. Sí, no sería justo. No me culpen. No fue mi culpa. Lo siento, pero por el bien de todos debes volver a la escuela. ¿Qué? ¿Cómo supiste eso? Tu medalla es del campo de obediencia para perros. Escapar no es la solución, vaquero.
Sí lo es cuando repruebas cada curso. Mi amo se va a decepcionar si no puedo graduarme. No quiero que me vea fracasar. No puedes escapar de todos tus problemas, aunque no sean por tu culpa, ¿no es verdad, Luis? Es un poco alocado, pero no parece ser un cobarde, ¿verdad? ¿Lo crees? Vamos, te llevaremos nosotros, ven. Aquí hay demasiados perros. No me vayan a dar una mordida. Métete por aquí, Fencer. Puede ser de utilidad. Ese lugar parece una feria. Es por el festejo de mañana, por la graduación. Y no voy a poder ganar la carrera de obstáculos. Buena suerte mañana, Boogie. Sí, buena suerte. Oye, Boogie, no nos dejarás ir sin cenar, ¿verdad? Por supuesto que no. ¡Pase! ¡Me apaga luces! ¡Hora de dormir! Mañana es un día muy especial, chicos. Tal vez más especial de lo que crees. ¡Arriba todos! ¡Vamos todos arriba! ¡Es la directora de la escuela! ¡Vamos arriba, familia! ¡Vamos! Sabía que regresarías. Voy a hacer que te gradúes a como dé lugar. Uno, dos, tres, cuatro, ladren ya. Nuestra familia es muy unida, pero esto ya se pasa de la raya. Es ridículo. Tío Kokoro. ¿Qué? ¿Podemos ver la graduación? Claro, puede necesitar nuestra ayuda para aprobar. Somos nosotros los que necesitamos ayuda, ayuda. Ahora viene Lorena. Terminó en un minuto, amigo. Ahora es el turno de Boogie en los obstáculos. Sí, necesita nuestra ayuda, familia. Disculpen, compañeros, pero yo no voy. Me gusta que me echen los perros, pero las gatitas lindas. Mira, Fencer, tú quédate aquí. Los demás busquen un lugar para ayudar a Boogie a pasar. Solo dame un pretexto para poder ayudarte a graduar, Boogie. Termina la carrera de obstáculos, ¿quieres? ¡Esos troncos! ¡Yo te ayudo, Boogie! ¡Vamos! ¡Estos sí son problemas! ¡Vamos! ¡Podemos escapar, Boogie! Esta sí fue la última, Boogie. Solo debías llegar al final. ¡No puedes hacer nada bien! Espera aquí mientras nosotros se gradúan. Como evento final, los alumnos localizarán un objeto enterrado en algún lugar de la escuela. Creo que ya encontraron algo, amigos. ¡Ay, mamá! ¡1, 2, 3, 4, 1, 2, 3! Jamás he visto algo semejante. Tendrán que intentarlo de nuevo. ¡Enseguida! ¡Vaya, Boogie! ¡Encontraste el objeto! ¡Boogie encontró los diplomas! ¡Vamos, señores! ¡Vengan por sus pequeños graduados! ¡Boogie se graduó! Sí, el pequeño vaquero lo logró solo. ¡Felicidades! ¡Sí! ¡El dueño ni siquiera vino! ¡Pobre pequeño! Ahora sí eres un callejero graduado. Puedes quedarte con nosotros.
mi pequeño Boogie. Les apuesto un hueso a que ese es el dueño. Disculpa, llego tarde. Me perdí, pero no fue mi culpa. Es que el mapa estaba al revés. ¡Qué bárbaro soy! Es hora de volver a la casa, familia. ¡A ladrar! ¡Uno, dos, tres, cuatro! ¡Uno, dos, tres, cuatro! ¡Uno, dos, tres, cuatro! El héroe. Aquí tienes el último pago, Lucy. Oh, dulces de hueso, mis preferidos. Es un obsequio maravilloso. Dolly quedará muy impresionada. Hasta pronto, Lucy. ¡Qué hongo, champiñón! Te he buscado por todas partes. ¿Te olvidaste lo de esta noche? Imposible, Hoy. No me perdería esta noche ni por todos los huesos del mundo. ¡Ni yo, hermano! ¡Oh, ay-ya! Oye, ¿y qué hay en esta caja, mi azulado amigo? ¿O se rompió o parece una maraca? Eso quiero tenerlo en secreto. Pues ya no va a ser un secreto. Correcto, azulado. Ustedes dos están invadiendo territorio que no les pertenece. Precisamente ya nos íbamos. Aún no. Primero me vas a dar esa linda cajita o vas a ir a parar a la basura. ¡Ese! ¡Ahí te va! Estuvimos sensacionales engañando a esos felinos. Me daré un duchazo. Debo estar limpio. No le eches crema a tus tacos, hijo. Recuerda que iremos a las carreras sobre lodo. ¡Mira! Es el collar más bello que he visto en mi vida. Reconozco la calidad. Cuando la veo yo estoy fantástico. ¡Qué maravilla! Lo compró para Dolly. ¿Hoy va a salir con ella? ¡Un momento! Fósforo y yo íbamos a las carreras esta noche. Déjenme echarle un ojo a esa cháchara. Mejor no lo toques, Fencer. Así es. La curiosidad y los gatos no se llevan. ¿Qué quieres decir con eso? Vení, hermano, que va a empezar la milonga. ¡Sí! ¡Enseñémosle un tango al gato! ¡La percha en el escote bajo la nuez! Está bien que sea en el escote, pero no hasta la cintura. ¡No perdás el paso, gato! ¡Tan, tararán, tan, tan! ¡Hola, la! ¡Qué sabueso más guapo! ¡Dolly, espera un momento! ¡Quiero mostrarte algo! ¡Tengo que ir a arreglarme para nuestra cita, Fósforo! ¡Vamos, es solo un segundo! ¡Tengo una sorpresa para ti! ¿Sorpresa? ¡Voy para allá! ¿Se te está aflojando, Fencer? ¡Sí, pero el cerebro! ¡Ay! ¡Un segundo, Dolly! Espero no quitarte mucho tiempo. ¿Pero a qué hora pasarás por mí? ¿Cómo a las 8? ¿Y cuál es la sorpresa? Cierra tus lindos ojos, vuelvo enseguida. ¡Hola, familia! Es una ganga, Fósforo. Queda de pulsera, collar y cinturón. Estoy esperando, Fósforo. ¡Basta de bromas! ¡Dame eso, Fencer! Lo haría si pudiera, hijo, pero no puedo. Está atorado. No tendré tiempo para arreglarme, Fósforo. Entreténganme, la familia. Estoy perdiendo la paciencia, Fencer. Qué gusto de verte, Dolly. Me gustaría quedarme a charlar, pero debo ir a arreglarme. ¡Ay, ay, ay, ay! Parece que Fósforo está muy ocupado. Espero verte a las 8, querido Fósforo. Era lo único que me faltaba. Fencer, arruinaste mi sorpresa y mi cita con Dolly. Mira el lado bueno de la vida, hermano. Todavía puedes ir a las carreras sobre lodo conmigo. ¿Carreras? ¿Bromeas? Desaparece, ¿te quieres? No pudimos hacer nada, Fósforo. ¡Qué mala suerte! ¿Dónde está Fencer, tío Fósforo? Oh,
Le dije que se fuera y todavía trae el collar de Dolly. ¡Rápido, familia! ¡Encuéntrenlo! Buena forma de deshacerse del gatito lindo. ¿Te gusta venir de compras, Pepe? Hola, muñeca, ¿cómo estás? Hola, Bart. Te invito a cenar esta noche, Pimpollo. No, disculpa, Fósforo pasará por mí a las 8, porque me invitó a cenar. ¿Por qué salir con un pulgoso callejero cuando tienes a tu lado a un príncipe? Dije quieto, Pepe, mamá quiere irse ya. Me corrieron de mi propia casa, no lo creo. No hay mal que uno tenga que de mujer no venga. ¿Vencer? ¡Vencer! Algo horrible. Había automóviles y langostas por todos lados. Luego la ambulancia se llevó a Vencer a la clínica veterinaria. Nuestro querido peluche está en la clínica por mi culpa. Tengo que ir a ver cómo está. ¡También yo voy! ¡Espérame! ¡Yo también voy! ¡Esperen! ¿Qué va a pasar con Dolly entonces? Entreténla por mí, Fritz Carlos. ¿Está Vencer allí dentro? No lo sé, querida sobrina. Los doctores no me dejan ver. Me dijeron que había autos y langostas por todas partes. Deben estar viendo a Vencer. Lo encuentro demasiado débil. Necesita una transfusión. Estoy de acuerdo contigo. Puede morir sin un donador de sangre. Vencer necesita una transfusión. ¿Una transfusión? ¿Y qué es lo que vamos a hacer? Buscar un gato voluntario. Voy por él. Ten cuidado, tío Fósforo. ¿Por qué tarda tanto Fósforo en llegar, Fritz Carlos? Tuvo una urgencia, querida. Fui a salvar a unos canarios huérfanos que un hombre quería para ser plumeros. Fantástico, ¿no? Pero tu héroe llegará, Dolly querida. Bueno, eso creo. Esa es la historia más absurda que he escuchado. Fósforo jamás me engañaría, Bart. Eso te lo puedo asegurar. Hola, Vinny. Paz, tregua, hermano. Necesito que la familia de gatos me haga un favor. Fencer necesita una transfusión de sangre y yo... ofrezco... Le estás pidiendo peras al olmo a su lado. Y este es un territorio prohibido. Bueno, gracias por la tregua. Permíteme ayudarte, Lucy. Con permiso, con permiso. Mil gracias, Fósforo. ¿Con qué salvando canarios huérfanos, eh? Ese sabueso es un dos caras. Ya no te acerques a la pandilla de gatos, ¿queda entendido? Oh, sí, gracias de nuevo, Fósforo. Y ese beso, explícate si puedes. Bueno, mira, realmente, Dolly... No quiero que me hables. Eso es típico de un perro callejero. Adelante, Dolly, te llevaré a casa. Espérame, Dolly. Tendré que arreglar esto después. Vencer me necesita. Está en la clínica. ¿Tú ganas, Bart? Acepto tu invitación. Dolly, ¿de dónde salió ese perro? ¡Fuera! ¡Largo! ¡A tu casa! Ah, no. Nada de eso, señorita. Usted se queda en su casa. Dolly, tu patita. Esto lo tiene que ver el doctor. Familia, fracasé con la pandilla de gatos. ¿Ustedes creen que ese doctor acepte a un verdadero sangre azul como yo? ¡Claro que sí! ¡Claro que sí! ¡Qué bien! No hay nadie en casa. Ten valor, Fósforo. Lo haces por Vencer. ¡No puedo ver esto!
Hay algo más que firmar, señorita Bloom. Pase por aquí. ¡Fóforo! ¿Qué estás haciendo aquí? Dolly, ¿te lastimaste? Solo me machuqué la patita. ¿Quieres explicarte? Todo empezó cuando te compré un collar. ¿En verdad? Pero luego se quedó atorado en Fencer. ¿Oh, sí? Así que le dije que se fuera y tuvo un accidente y por eso estoy aquí para donar sangre. Oh, ¿cómo pude haber dudado de ti, Fóforo? ¿Qué onda, mi champiñón? Te he estado buscando por todos lados. Así que Fencer tuvo un accidente, ¿ah? ¿Acaso no saliste herido de ese tremendo choque de autos? ¿El Karate Kid de la colonia herido? El golpe logró sacarme el collar de Dolly y he estado sacándole brillo. ¿Es que era verdad, Dolly? Entonces todo lo que dijiste era verdad. ¿Todo eso nada más por un collar para mí? ¿Y además ibas a donar tu sangre por mí? ¡Mi héroe! ¡Mi héroe! Salgamos de aquí pronto. Mire esto, doctor Copenhagen. Nuestro donador de sangre finalmente llegó. Esto no va a dolerte, chico. Y estarás ayudando a un perrito que fue herido en un accidente. Como podrán darse cuenta, a veces no es conveniente ser un héroe.